Mwafulirwa tikulandeni mchigawo chachiwiri. Ziko. Tsopano timakamba zoti mavuto mundende kunkhania za maphunziro onse. Ukunena kuti it's not easy kumaliza maphunziro kundende nkumati ayi koma nachita bwino kundende akhoza bwino. It's not easy. It's not easy. Chifukwa pamakhala tiyesere kuti textbook ija ndi imodzi. For example, tinali ndi ma subject ena like physical science, physics, chemistry, biology. Analipo mabuku koma buku linali limodzi koma ma subject ena mabuku kunalibe. What? Yeah. Ma subject ena, for example, physics, chemistry, biology, at least kabuku kanalipo kamodzi. Buku limodzi? Yeah, new syllabus itu. New syllabus. Koma ma subject ena zinalipo zimabuku zakale. Uzoti sizi nsomo. Sizi so mu syllabus ya. Kuti syllabus akamasintha kundende kumakha kuti mabuku sanabwere kundende. Yeah, sanabwere kundende. Azatu panja at least amayesesa amakhani mabuku a new syllabus koma kundende completely zero. Wena kankanduza kuti atamapanga photocopy mwina ukapanga photocopy ukapempha mabuku kapena photocopy kulibe amene ndende zaboza photocopy kulibe ni mavuto okauka oro pakakhauli ndrama ya kuti apangidwe photocopy azapeza kuti mwina ndrama sikuonekaso ndrama palibe aboma sana thandiza ndrama kuti mwina chani apange photocopy mabuku aja basi mangokhala chonchicha ndisi sizophweka ya sizophweka ya ine kugula mabuku awiri amusyllabus a form 2 wa form 4 ndinathandiza kwambiri. Wathandiza kwambiri kuti wewe ukhani madaliso ambiri. Tsopano sukulu ikutheka amene muja kulimbikira form 2 basi kulemba mpaka form 3. Yeah. Form 4 udaiona bwana. Yeah, form 4 of course ndinaiona bwino ndinayo va form 4 za form 4 chifukwa choti ka performance at least namba kulimbikira form 2 ndiye kufika mujamo sinaione vuto lalikulu kwambiri yayi chifukwa zimakhala kuti zinthu zambiri timaziyambira form 1 form 2 ndiye ku form 4 kuja kumakhala chabe komalizira pa zinthu zimene chani paziphunzira zija umakhala nthawi yowerenga ndimakhala nayo mundende mujamo eti ndizoona deti space kaka space ndio vutira kweti nene zona ndende ndizochepa ma block aja ndiochepa nde mundu powerenga sumataka suka iya sumakhala ndi nthawi yokwanira iya ndawo makhala nayo koma simakhala yokwanira iya kutenga ndi environment kutenga ndi environment nde iwe pa ndamene iwe wagona mwina ndi pamene umamtuma zako kuti mtengere kukachani kabuku ndiwerengeni ona nde nthawi zina amakaniza iwe kuwerenga bwacho ufuna uthawe werenga usiku werenga mwina maplani ufuna uthawe kuti werenge kuti mwina ukhazikike werenge mwina mpaka champasti 1 pm ya usiku ija nde zinthu zijakhanga ndizolesedwa nde kuwerenga imakhala vuto zovuta fa kunjaku munthu umathodzuka usiku kuwerenga nthawi ina iliyonse imene iwe ufunira koma kujaku umayendera malamulo by 10 o'clock wina aliyese wagona tenoko wagona pasakhale munthu mwina wangokhala chonchi kuti mwina akupanga zina zake munthu uja amamukayikira kuti afuna apange zina zake ndi umakhoka pempha kuti athandizeni fani ngowerenga sizingatheke amati nthawi yakwana gona sunabwere sukulu unabwera kuzagera unabwera zilango unabwera zilango kuwenga kumakha kuvuta kwambiri ndimaganiza kuna kuti even around past 7 ndi kumakha phokoso mumakhala phokoso mwina phokoso maradio chanchani kaena malowa ndi maradio mucha maphokoso ambiri mwina ma TV aja mapereka phokoso kwambiri ndisungawerenge nde ukapempha amaona ngati iwo wanyusa kwambiri kuti mwina ndingowerenga iwo unabwera sukulu iwe ndio molenga nthawi nthawi ndingayipeza yowerenga yabwino ndikuti ndikapita sukulu mwina pa break basi ndilowe mklasi basi ndionepo tiwiri tatu tsopano mayesa form 4 mudalemba bwana masafo folo ndilalemba bwino ndole chimene ndinali nayo pa nthawi ija imene inandikwanisa kuti mpaka chani ndilembe bwino ngakhale zinali zovutirapo zambiri chifukwa mafunso ene amabwera mafunso ena kuti mwina sunaonepo chiyambire afunso imene bwanji koma ife timayesesa chifukwa cha knowledge I should connect that question to that question I should connect this question to that question nde imakhala mbali yawo ikasopano zoti kuti kujako mwina kuli masources okwanira kuti angatipangisa kuti khoze mwina nde boza limene ma resources kulibe ndivuto ndithu ndivuto lalikulu kwambiri tsopano
walema mayeso mayesa ndalema mayeso yamba chakuti abera mayeso cancel ineyo ija inandikwana chifukwa dali okhozekera kwambiri dali okhozekera yamba ukadaso kwambiri andikanaesesa kwambiri then ndachivomereza ndachivomereza chifukwa ndathokozaso chifukwa anthu ambiri akabera passing rate imakhala chani high ndiyazezati anthu aja ntinoleji tochema tija amapezeka chani amapezeka ma 30 points amakhoza musakhala bwino then ndachivomereza ni pamene ndalimbikiraso kwambiri kuti kuti apaka ndiyesesa pamenepo mpaka kumenya apoitsa ngati pa 17 points yeah so mpaka na ukapanga apply kunzuzu kunzuzu university napanga apply zinakhala bwanje process chimene chinalipo popeza kuti ndalama inali yovutikira kwambiri ndeno abwana Kiyokwa anatithandiza apati kumfuna mpange apply okay popeza kuti abali ulibe amene angakuthandizeka ndalama nditenga ku ndalama ikupangira apply mwachisoni chake anatithandiza ndalama 10,000 kupanga chani kupanga apply you mean ndalama napanga apply anapereka ni prison wada prison wada kukupe kugerako kundithandiza ineyo panga apply panga apply kunzuzu university kose napangira apply zinatheka kuti anditengera kunzuzu university ngesa paja pamakhala ma choice 6 nde zimatengera iweyo umene waiyalira ija fakate ija ndi anakutenga kuchani kunzuzu university Mzuzu university anakutenga kosi bachelor of science nursing and midwifery mufuna mkanye zauna mwino zauna mwino anakutenga ndithu anatenga ndithu ndi utangofa kuti akutenga ninasakalala kwambiri chifukwa si chinthu chophwekatu kaidi kumaka apply kumutengaso si chinthu chophwekatu si chinthu chophweka unadumpha mndende ladumpha kwambiri nasakalala kwambiri cholinga changa chakwanisidwa sopano so golamba kuonekera sopano sogonde ndi limene iliveleli ndikupita ukaponda mmakwedo anzuzu nkhawa bwanji usuda ine nkhawa kuti sone kuno kundende ndeno apapa anditenga koma ndi kuno kundende so udaibe nkhawa ndinandi nkhawa kuti zitheka bwanji ndi pamene chinali chifundo cha iwo AOC kumulembera kalata commissioner kuti mwana amene mumpange consider pa chinthu chimene wapanga ichi ndene pamene analemba kalata kupita kuti kwa chief commissioner kana kapasiti hayi ndithu zopezeka kuti Victor Muhango nawonso ndi akulu amene ndathokozeso kwambiri chifukwa analembaso kalata Victor Muhango awa akleya aja analembaso kalata kwa president kuti nyamata uja mpange chani mpange pardon chifukwa zimene wapanga izi ndi zinatengeraso mphamvu ya Mulungu kupita mtima mwachakwera ndithu kuchivesesa chinthu chichi Mulungu adala mtima mwachakwera kuti uyu basi chifukwa anavesesa chifukwa chinali kwa iwe kukana kuti iyayi chinali kwa iye ya president athu kukana kuti iyayi koma chifukwa nafa kuti nkhani imene mpaka akhota anakapanga review kupanga review cheni yako sentence yako nkona kuti abasa apa basa munthu amene akhulukidwe ndithu utangofa kuti akhulukidwe atuluke ndinasakalala kwambiri sizophweka iyayi pali anthu ambiri mundende mujamu unakhanisaka zingati ineyo kusogoloko ndinakhala ndi zaka 3 years kuti ukhale uli mndende bwezi pano uli mndende bwezi ndi mndende ndakuti Mwafulirwa Patrick utuluke ndikupanga release ndinasakalala kwambiri unakhala kugulubuka basi ndasakalala kwambiri ndasakalala kwambiri tsiku utuluka bwana tsiku utuluka kundende bwana kuti utuluka tha amayi anga nandilandira bwino amayi anga hagi yeni chatu mwana wanga anandihaga ndithu kusangalala ndithu mwana wanga anapemphera ndithu kwa Mulungu kuti Mulungu zikomo mamutulusa mwana timamva kana matuza kuti anamwalira baba yako mayi anga anamwalira bambo wanga anamwalira pa nthawi ndili mundende 2018 akundimanga kumene November anayamba bambo wanga January is it March bambo wako amwalira unangova choncho chinali chinthu chowawa ndinachivomereza anangokuuza kwa kulandende kuti bambo wako amwalira bambo wako amwalira uli kwanko kundende atumiza uthenga kuti mkamuuzireko Patrick Mwafulirwa kuti bambo wake amwalira ndinachivomereza ndeno ndikugwira zilango November the same year akundiuzanso kuti mayi yako wamwaliraso ndi pamene ndali ndi malingaliro kuti chimenechi kuchitika ndi chani basi ndingozisiya manja mwa Mulungu
zimene zizi imfa ya bambo ako ndi mayi ako sinakusokoneza maphunziro sudabalalike kuti ndinabalalika that's why ndimayankhula poyamba kuti munthu ukachivomereza ukavomereza situation imene iwe ukudusamo zimakhala zinthu zophweka kwambiri kuti uchite china chake modabwisa choyamba uvomereze kaya amene tili kundende tivomereze kuti tili kundende osadakhawa iya ati tigebe tiyentigebe ukatero zina zizibwera after iwe utachivomeza chinthu chicha tsopano wena kuti ukupita ku Mzuzu University sukulu yako kachenjede kumene ukaphunzira za unamwino ku Mzuzu University sindikudziwa kuti uli ndi kuthekera kuti uthokwanitsa zofunikira ku sukulu imene ndipovuta you can see that my ndilibe bambo ndilibe and ndinabadwako ndekha mfamily ndinabadwako ndekha mfamily ndi chinthu chowawisa kwambiri chifukwa palibe pamene ndingathamangire kuti mwina ndikapemphe chithandizo ndithandize palibe nawonso ndi mayi ang'ono nawonso amene kuno tabwera kuno kwa mayanga ang'ono mayanga ang'ono kwa mayako eni kubereka ulibe ndilibe mambo ako ubeka ndilibe mayako sang'ono sikuti alimpo gwiraso palibe amanja business ya makala angugulisa makala kupanga survive kupanga survive nuti alibe cheni chogwirika kuti palibe ni mavuto okaoka nimakuona utavala ulibe sabato sabato ndilibe palibe amene angatigulire sabato palibe amene angatigulire sabato chifukwa kandirama kamene mapeza mayi angang'ono ndikamene kamatithandizira kuti muje pa khombana ona ndi kuti ulibe kali pogwira palibe zovala ulibe palibe sunga kati sobeso fa kuja udakageba kali bona nzigwira ti maganyu ndipeze kandirama ndigule kali chizo chovala koma ndi kuti sovala palibe ndithu ulibe moyo weni woti nkumati apa nkumati munthu pali munthu apa mavuto ndi nkhawaso kwambiri kuti ndikwanisa koma unamva kuti ku university wauti banji ati muzipita bwanji ndinamva kuti kujako kumafunika school fees kumafunika school fees then kumafunika laptop kumafunika so phone kumafunika so accommodation chifukwa ena amagoni kangati ma generic amagonera konko mmene ndinamvera iwana kuti ngati wa generic generic meaning kuti yes I know ku university ndi kuti umafuna ukapereke fees unavoti zingati approximately 450,000 almost semester ndio almost 500 almost 500 per semester amaya kwang'ono agusa makala akakulipiri sakakwanise mene chifukwa nayeso anandikhazika basi mwana wanga ine sindingakwanise chifukwa you can see the business mene ndikupanga ineyo palibe profit mene ndichani kandama kamene ndikakapeza kumene kamatidiyesa pa nyumba apapo ine sindingakwanise tsono ndikuti pafuna fees pafuna somona at least ka laptop at least ma assignment kena kaso patsafunika so mwina phone mwina at least uzi browse zako zina zake pa internet chifukwa zikuthandizire pa school ndi accommodation chifukwa sungamatole kuno kuchingambo kuno ukafika kuno zinthu patali kwambiri kwira maganyu pite so zofuna be kuti ukakhale ku accommodation ndele zisabezeka izizi ndikuti wewe uchita bwino ndimaphunziro ndichita bwino kwambiri ndilimbikiraso sungati sukalephera kumene chifukwa munthu wanzeru umayang'ana kumene wachoka kumene ndachoka ine ndachoka kutiko umayang'ana ndachoka mu situation iyi ndipange china chake chimene chitha chani kundichosa mavuto ati amenecha mene zimakhalira ndithu mene ukuonewe ukuona kuti pali tsogolo kuzochita maphunziro mene zilira papa tsogolo ndilibe chifukwa you can see my mother she's doing business koma business yake singapangise kuti pangelezi 450,000 per semester it's very difficult sangakwanise ndenga khelo kwa kundende koma utakuona kuti apa ni mavuto ali vuto lalikulu kwambiri sini magonaso tulo ya kuti vuto limene ndilisova bwanji ndi nkhawa kwambiri mwina ndi nkhawaso kuti mwina sindingapiteso sindingamalizeso maphunziro ndi nkhawaso kwambiri pamene maphunziro kuti unayamba kale kwakhoza unayamba kale kwakhoza ni pamene sopano mavuto so eda akubwera so gawa zina zake basi sinikwanitsaso sindingakwanisi apo kono atatu apezeka munthu wokuthandiza ndithu you are very sure kuti you are going to impress him or her ine singamkhumudwise ndithu sitikavaso kuti ayo sindikapake mwatenga wazaka munthu wa zero amaona kumene wachoka ndachoka kundende analimanga 9 years ndi chisomo chokhatu ndi chisomo chokha akundikhululukiraso
ndewe sumaganizira zimenezo kuti zimene zachitika bwanji ndeti mizi mulungu akundiyitanira kuna kwake nde uchinthu chija iwe umachipanga determine kumene ndachoka ndikuti kumene ndikupita ndiziti zimene ndakumana nazo ona nakhulukiridwa natuluka ndi paufulu sopano wano skulu so analisakiraso university chifukwa pali anthu ambiri atipanja pamene akulephera kaponda ku university kuchako komene mwachisomo nasangidwa ndi zinthu zimene ziwe sumazilingalira iyayi kuti upangeso chibwana kupangaso zoipa ndikuona kuti umakhala chabe umuntu umakhala chabe umuntu yeah ajawa akazano aja nanga akazano aja aja nava kuti sinafuzeko ya serious apade sinafuzeko yayi sinafuzeko yayi nanga fani fusira akazano atava kuti mwaruka pano adati bwanji pano akazano aja chifukwa you know eti natulukira kunoko eti sinafike soka sinafike kumuntu nafikira kwa mayanga yeah nafikira kwa mayanga nde sindikuziwa kuti zizotani kumeneko yeah chabwino tsopano tikufuna tupite kumapeto a programu ya lero watilongosera bwino kuona kuti iweyo mtima waphuzo ndi uyenawo kwambiri yeah ufuna kuti achita bwino ndi maphunziro ufunisisa kwambiri koma vuto mwina nkuona kuti ndiwopereweredwa yeah ndinopereweredwa kwambiri koma sati pang'ono so you are telling us that you can perform yeah nditakulimbikira ndithu ngati mundende nakwanisa bwanji mumavuto mujamu nakwanisa bwanji ndiye panja ndingalephere chithandizo chikapezeka sindingaphwekese sindingaphwekese ayi kuti mutando chithandizo lapezeka kuti wewe upanga zofuna kuti mpaka na uchite bwino ndichite bwino ndithu kuti ndizakhale pa bwino chifukwa nayo so mayanga nayo so ndimavaso chisoni kwambiri mayanga mmene akukhalira ndimavaso chisoni pali anthu ena ake sali mundende pano yeah amene akuona kuti ine ndiye basi ndathara yeah upatsa mangizo ta ineyo ndikuwalangiza kuti anyamata amene eti munali azizanga eti koma azilimbikira eti azilimbikira kuti apange moposa amene napangira ineyo chifukwa ndinasi yako ena so akulemba soma yeso kunkuja atamva ineyo nditatuluka ndinamva kuti akulimbikira kwambiri nawo so afuna chani atachita bwino yeah atachita bwino yeah koma ndi osinthika nda ineyo ineyo ndinosinthika kumene chifukwa ananga ndikuvomereza sindingabwerezeso mistake yomwe icha yani ndini chibwana sindingavomereze mistake yomwe icha kupangaso mistake ichi ayi sizingatheke mawu omaliza kwa amene akutitsatira tanguuza mawu omaliza kuti yafa mwana anafusa mafusa ambirimbiri kono pelepena sindinafuse koma funa mwana uwauze anthu china chake mawu omaliza ineyo mawu anga omaliza ndi mawu oti pakakhala mwina government organization mwina or even non-government organization ndikupempha iti kuti andithandize chifukwa palibe pogwira ndithu ndeni mafuna ndithandize ngati all school fees laptop phone accommodation ndi zinthu zoti ine sindingakwanise olo mayanga sangakwanise iya ndeni ndimapempha kuti andithandize kuti neyo mwina maphunziro anga ndifike nawo pasogolo mawu anga omaliza mimi apade yeah Patrick Mwafulirwa ndi amigo kwambiri kwene uniseka zinga by now I have 19 years 19 yeah Patrick Mwafulirwa amene ali ndi zaka 19 kuchokera kuno kuching'ambo mu mzinda wa Nzuzu adali ku ndende ya Nzuzu ndipo pano anatuluka atachita bwino kuti akachita maphunziro ake ku school ya Kachenjede ya Nzuzu tiyamiwa kwambiri fali mavomera tibwere malo ano zikomo kwambiri mmenemu ndi mmene tamalizira programu ya lero ya Tchutchutchu pano pa Times lero lino tinali kuno kuching'ambo kutsatira Patrick Mwafulirwa adali ku ndende ya Nzuzu atachita bwino maphunziro anamutulutsa pano akusowa mtengo ogwira kuti akapeze maphunziro ake kusuka Kachenjede ya Nzuzu iyeyo afuna kuti akhale namwino ndipo adamtenga kuti akaphunzire unamwino kusuka Kachenjede ya Nzuzu dzina langa ndine Samkalimira ndimati nkutheka anthu ena mwina mwake mwatsatira bwino nkhani imeneyi mufuna kupereka feedback chitani njema machitira mucha 1895 mmatumiza message kumeneko ena pa Times 360 mmatumiza message kumenepopo iyayi mukatero ndi kuti mulilimbikitsa mwakoma nonse